Ok, kuv coj peb mus saib lawv tua twm. Tsis tau pom lawv tua twm dua li no ces yog thawj zaug mus saib lawv tua twm. Lawv tua nyuj mas pom lawv tua tua nyuj tab sis tua twm no ces tsis tau kheev pom tias seb lawv tua li cas. Ces kuv thiaj thaij qhov no rau peb saib tias lawv tua twm es lawv tsuav xub kub xwb, lawv tsis yog rho roob tau ib yam li lawv tua nyuj, lawv yuav muab rab roob tau ntawd mus tso pob kub na yom. Lawv tsuav tuaj dab. Ces lawv kuj tsuav tab sis mas lawv tso cov me nyuam tub hluas lawv ua xwb ces cov tub hluas lawv tsuav tsis ncaj nws qhov chaw tuag ces lawv tsuav tsis raug nws li no ces nws tseem li tib tas zog no ces lawv twb muab nws tsuav tsuav caj dab, nws caj dab twb to, twb to ces tus twm thiaj li tsis pub cov no los pais ti tus twm na. Tsis muaj ib tug neeg laus los tua li ces cia pab nyuam hluas no tua xwb ces lawv tsis paub twm qhov chaw tuag tias lawv tsuav qhov twg thiaj li yog qhov chaw tua twm. Pab nyuam hluas no ces lawv tsis paub, lawv tsom ib sab dhau ib sab, lawv tsom sab pem rau sab nrad, lawv tsis kav tua li. Ncig pais ncig los lawv tua tsis tau tus twm li. Thaum no ces lawv tus txiv ntxawm tuaj txog los lawv thiaj tias kom muab rau tus txiv ntxawm no tua ces txiv ntxawm thiaj tib tau rau xwb ua cas twm cia li pw nthi thiab lauj. Tus no nws ho ib nyuag muaj hnub nyoog zog cov hluas ntawm no lawm ces tus no nws thiaj li tua lawv tus twm. Peb kuj los kauv cov fawm ntawm no ces tab tom npaj ib pliag no ces yuav hlawv ua ntej rau qhov lawv tseem pib ua cov nqaij xwb ces yog tos cov nqaij siav mam li noj no ces nws lig lig ces cov neeg tshaib tshaib plab no ces yuav los ua cov fawm no ua ntej ces noj ib qho fawm ua ntej no ces mam li ho ua nqaij siav mam li ho noj dua thiab. Tsam no lawv tab tom pib txaus nqaij xwb ces tshaib tshaib plab lawm ces thiaj li yuav tau hlab fawm noj ua ntej mam li ua nqaij siav ces mam li noj dua. Hnub no ces kuj yog vauv thiab Nkauj Sua nkawd yuav muab tus twm uas tag lawv tua ntawd coj los tis npe laus rau nkawd no ces peb thiaj li tuaj koom nkawd thiab no ces peb tuaj ob peb leeg os, peb tuaj ob peb leeg thiab no ces kuj muaj ob peb leeg poj niam hauv zos no thiab kuj tuaj sib pab hauj lwm thiab. Hnub no tshav kub kub kawg li os, tshav kub kub thiab ua noj haus dua thiab mas sov sov kawg li. Zoo qhov lawv ho rub tsev kaus thiab, yog lawv tsis rub tsev kaus mas ntshe twb tsis muaj chaw nyob li thiab. Hnub no vauv thiab Nkauj Sua nkawd yuav tis npe laus rau nkawd ib niam txiv, ces peb thiaj li tuaj koom nkawd na. Thaum lawv txhoov tau cov nqaij lawm no ces thiaj li muab cov nqaij coj los do, yuav muab ncu yuav muab ua na. Yuav npaj muab ua ces qau loj loj qau loj loj tom no hau nqaij, tab tom pib do cov ua no ces yuav muab ncu. Tsam no twb lig lig os, tsam no twb yog 12 moos twb yuav txog 1 moos na, ces peb twb noj fawm ua ntej tag lawm. Tas tshaib tshaib plab ces los noj fawm tsis nco qab thaij rau nej saib. Thaum peb twb noj fawm tas lawm ces peb mam li los rov qab los pib ua cov nqaij cov ua.